Do jen estas la lasta parto de la dua laborkunsido kaj sinsekve ni traktos la financan raporton de la POCO, kiun ni pridiskutos kaj voĉdonos, poste la agadraporton de la Ĝenerala Konsilantaro kaj Konfliktkomisiono, pri kiu necesos ankaŭ voĉdoni kaj post pridiskuto de la raporto ankaŭ necesos reelekti la Konfliktkomisionon formale, elekti la venontjaran kongresurbon, kaj ni ankaŭ devas voĉdoni pri la korektita agadраporto de la POCO, kiu ni pridiskutis hieraŭ, sed por kiu estis kelkaj ŝanĝoj. Do mi ĵus rimarkis, ke mi ne bone grasigis tiujn ŝanĝojn en la raporto de la POCO, do faros kaj poste metos la ligon, sed momente ni komencas ĉiuokaze per la financa raporto. Do mi donas la parolvicon al Bruno kaj partigos mian ekranon por ke vi vidu la raporton. Bruno, bonvolu. Yes, ĉu vi povas montri al ni la rezultojn estas malsupre en la dekstraj kolumnoj. Tie. Yes. Do la rezultoj estas negativa, minus 7.590 euroj, ĉar la rimedoj 22.492, yes, minus 30.083 euroj, faras ke la rezulto estas negativa. Poste montru supre, maldekstre. La variado de stoko. La variado de stoko estas 5.809. Ni vendis 253 euroj. Poste sube elektro 151 euroj en 2021. Ni ŝanĝis elektroprovizanton en 2020. La tarifo de la elektro estas pli kosta ol la eksa provizanto, la nacia kompanio, sed ni pagis malpli, ĉar ni ŝanĝis la potencon de la kalkulilo. Poste malsupre oficeja provizaĵo, nulo, SAT aĉetis nek paperon kaj nek inkon en 2021. Malsupre bontenada sidejo estas nulo. No, pardonu, excepta enspezo. Kompensiĝis ĉar la riparado de la sidejo, sekve likvo de akvo kostis 2.200. La sekuro repagis al SAT la tutan koston 2.200 euroj. Poste la preso kosto kaj sendo kostoj de revuoj estas 10.000 euroj 89. Pasintjare estis pli, kaj la sendo kostoj de revuoj 10.091 euroj. Mi klarigas. Pro malapero de la presisto kaj pliaj malfacilaĵoj fare de la poŝto por sendi la gazetojn kiuj estis pretaj, en 2020 estis malpli da elspezoj en presado kaj sendo kompare la antaŭaj jarojn. Tio efikas sur la rezulto de la sekvanta jaro 2021, kiu jam estas negativa pro malfluo de alveno de kotizoj. Pro tio en kontoj de 2021, ni provize registris la ŝuldon pri normalaj presadoj kaj sendoj, kiel kontadaj kaj fiskaj reguloj ebligas, se ne tion farus tio aperigus profiton kiu estas taksebla. Do ni evaluis la kostojn de la preso kosto kaj la sendo kostoj,
ni faris tabelon ĉi tie ankaŭ. Ĉiujare normale ni printadas 6 senaciulojn kaj 1 senacieca revuo. La normala sendo estas kvin suloj plus 1 sulo kun 1 senacieca revuo. En 2019 ni presis kvin revuoj, 1 sulo 2010, kvar suloj 2019, ni faris kvin sendoj. En 2020 estis 7 revuoj presitaj, 2 suloj 2019, kvar suloj 2020, en 1 senacieca revuo 2019. En tute 6 sendoj. En 2021, kvin revuoj estis presitaj, 2 suloj 2020, 1 senacieca revuo 2020, 3 suloj 2021, en tute 3 sendoj. Ni tre malfruis. En 2022, 3 revuoj estis presitaj, 2 suloj 2021, 1 senacieca revuo 2021, en tute 2 sendoj. Ĝis nun 2 sendoj. Por 2021 oni devas presi 1 senaciulo kaj sendu 1. Por 2022 en tute 6 suloj plus 1 senacieca revuo, oni sendos 6 revuoj. Voilà. Poste la financaĵoj, tio estas la kostoj de la bankoj, 190, banka administrado plus PayPal deprenoj. Ni konsilas ne uzu PayPal, ĉar kostas. Se vi ne havas aliajn rimedojn, vi povas uzi. La impostoj kaj taksoj en 2022 ni pagis 100,207. La takso kiel proprietulo. En 2020 sat pagis 110, takso kiel proprietulo plus takso kiel okupanto de la lokoj por asocioj, 96. Tiujare ni ne pagis. Nun la kolumno rimedoj. Vi povas levi, jes, dankon. Alors, vendo de varoj, 8.962, ni vendis 223 novaj piv 2020. En 2020, 120 piv, en tute 6.217 euroj. La malsupre, la membro kotizoj estis 12.821 en 2021. La membraro kreskis de 26 membroj kaj sufiĉe multaj membroj pagis tre malfrue la kotizojn. Sube la interesoj. Alors, ni ricevis 190 euroj. Tio venas de la kontoj Sparkaso NEF kaj deponoj en la banko NEF. Malsupre provizaj reprenoj. En 2020, 9.580, tiu sumo venas de la konto fonduso PIV, kiu entenas donacoj netaxeblaj de la fisko. Malsupre, excepta enspezo en 2020 estis 2.240, kiu estis repagita de asekuro. Vidu pasivon excepta enspezo plus 40 euroj
repago de electroprovisanto. Voilà, mi finas presenti la spezo contoins, ĉu vi havas demandojn? Mi supposas que tio ne gravas, sed en tiu lasta noto excepta devus esti escepta, ĉu ne estas jes tio. Yes. Oh, yes. Oh, yes. Do Bruno, mi havas demandon pri la PIV-stoko, kiom restas nun? Kion vi diris? Demandis pri la stoko de PIV, ĉu Ah, mi devas rigardi alian tabelon. Momento. Ah. Mi bezonas 2 minutojn. kaj mi surekranigas alian demandon de Dominik, kiu demandas ĉu oni kutime provas atingi pli altigon de kostoj de presado kotopo se la varo estas difektita. Malpli altigon de kosto. Mi aldonus al tio ankaŭ similan demandon pri la sendokostoj, ĉar fakte estas granda elspezo de la organizo kaj ekzemple mi dubas ĉu revisiado de la paperkualito povus influi en la peso, tio estas en la tarifo, mi supposas que la sendocosto rilatas al pago de posta tarifo, kaj tiaj posta tarifoj normale dependas de la peso de la sendaĵo, do eble nur reduktante ĉu paĝojn aŭ ĉu la paperkualiton, eble oni povas malsuprenigi de categorio en la peso de la sendaĵo. Kompreneble tio estas troa laboro por la redaktoskipo, sed eble oni povus iomete esplori tiajn aferojn. Mi memoras eble ankaŭ ke serĉi landon kie la sendokosto estu malpli alta povus utili, sed kompreneble tio signifas ke oni devus sendi la pakaĵon kun ĉiuj revuoj al iu loko kaj poste resendi ilin. Do mi ne scias, tio eble oni povus esplori, depende de la quanto de mono kiun oni povus ŝpari. Pardon. Jes, tio eble povas esti afero de la debato pri sennaciulo. Pri la stoko de PIV restas 26 vortaroj. Dankon. Pri la alia demando, ĉu oni kutime provas atingi pli altigon de kostoj de presado kotopo se la varo estas difektita. Mi memoras ke eble 2-3 pivoj estis defektitaj, sed ne pagis. Kaj pri la presado de senaciulo pri la pezeco mi devas esplori tion. Mi devas diskuti. La prezo de la preso costo estas malpli costa. Estis malpli costa antaŭe por 600 ekzempleroj ni pagis en Francio 2162 euroj, kaj poste en Hispanio ni pagis por 543 circa 1000 euroj. Se nun la prezo altiĝis pro la inflacio,
La por exemple 26 decvar euroi, ni pagis 1600 euroi. Attendez. 26 exempleroi ni pagis 1600 euroi. Eble la inco kai la papero costas pli. La posto mi devas analizi la feron. Mi povas respondi per retmesaĝo poste, se vi deziras. Do kaj Teresa ankaŭ demandas kiom da pivro estas ĉe Satamikaro, kiu estas nie sola kliento. Sed tion povas respondi nur libroservisto de Satamikaro. Yes, mi ne plu memoras. Eble kvindek mi ne plu memoras, mi devas serĉi. Ankaŭ mi Yes. povas respondi poste per retmesaĝo. Do Lumeto levas la manon. La mia memoro restas malpli ol restas proximume 30, Dankon. ne plu. Yes. Do eble mi komentu pri piv ke do ni jam estis atentigitaj de Guy Cavalier ke la stoko rapide elĉerpiĝas, kaj mi iom retmesaĝis kun Petro Hödle por pripensi novan represon, sed simple pro la malfruo de Senaciulo kaj aliaj aferoj, la afero estis tute flankenmetita. Kaj cetere, kiam mi kontaktis lin, estis en aŭtuno 2021, li ankaŭ parolis pri teknika manko de kartono uzebla en Ĉeĥio, kaj ŝajne estis ĝenerala problemo en Eŭropo. Do tio ankaŭ, se ni estus pretaj, trudus al ni aldonan prokraston. Non, c'est pas ça que je voulais faire. Ĉu estas alia demando? Yes. Ĉu mi povas? Yes, eblas, yes. Bedaŭrinde ke Solange devis foriri, Solange kiel kasistino, ĉar do tamen mi povas provi klarigi en Francio pli kaj pli la poŝta kosto altiĝas, terure altiĝas, do ni devas fronti problemojn por sendi aliaj librojn ankaŭ, sed ankaŭ pivojn. Mi ne scias, Teresa eble povas aldoni, ni ne scias kiel ni solvos la aferon, sed vere terure la prezo, la poŝta prezo altiĝas. Ĉu mi povas diri ion, Teresa? Yes. Bon, la sendokosto estas pagita de la aĉetanto?
Teresa, yes, comprenez-vous? C'est qui a la accetanto constatas que la Sando Costo. yes, estas altas tiel terure qui la procento yes, seronine, yes, estas procento que estas petita por la transporto que une sa suficia c'est la costo pli altigas, comprenez-vous? Sed seoni petus la veran preson, comprenez-vous? Ili pagus. Sed che satamicaro estas nur procento. Tamen la clientoj multe hezitas, ne plu kelkaj ne plu volas aĉeti pro la malfacilaĵo, pro la costo pro la poŝta. La poŝta costo. Nuntempe nestas tio nestas evitebla por la sendo de al diversaj personoj, membroj. Tio kiu estis dirita antaŭe estas kompreneble por sulo aŭ aliaj grupaj aferoj de SAT, ĉar estus malfacile al satamikaro sendi de exerlande sian documentojn, kompreneble. Sed devige sendita de Francio. Do pro tio ke la tempo antaŭeniras, jam estas la deko kaj 22, eble ni devas transiri al la prezentado de la bilanco. Yes. Yes, yes. Do ĉu sukcesas bone aŭdi min? Yes. Perfekte. Do, kelkaj aferoj Bruno fakte jam klarigis, unu el ili estas la rezulto. Nun vi vidas ĉi tie la pasivo, kaj aperas la asocia kapitalo, 4153,86, sed oni devas pensi ke tiu asocia kapitalo entenas la profiton de 2020. Aperas la rezulto, Bruno jam klarigis, kiu estas negativa, kaj estas la diferenco inter rimedoj kaj kostoj. Aperas ankaŭ la informoj pri longdaŭraj pruntoj, 20.265 euroj. Kaj tiuj longdaŭraj pruntoj, tiu konto eluziĝas ĉiujare de kotizoj de ties dumvivaj membroj. Kaj aperas la pluraj fondusoj, la informo pri la pluraj fondusoj. La fonduso Solidarcaso 5.951,26, la fonduso Kongresontoj 10.822,33, kaj entute pri la fondusoj 91.261,30. Kaj vi povas vidi ke estas evoluoj de la fondusoj, sed tiu fakte rilatas al la donacoj. Do la evoluo estas la donacoj de membroj, la profitoj de kongreso minus uzon, ekzemple kiam oni helpas al membroj por kontizoj kaj kongresoj, kaj ekzemple kongresoj dum la lastaj 3 jaroj ĉeestaj ne okazis. Pri la fonduso Solidarcaso en 2021 satanoj donis 694,78 centonoj a la fonduso por helpi ne pagipovajn satanojn por 420 euroj. Do, oni donis 694,70 kaj SAT helpis per 420 euroj al homoj kiu petis tiun helpon. Pri la kongresoj oni ja faris donacojn de 20 euro en 2021, kaj estas saldo de 10.000 euroj 822,33, sed ne okazis fizika kongreso, do entute ne estis uzata la fonduso.
Credo, ne multon pli las commenti pri la fondo. Se mi ne scias ĉu vi sukcesas montri la aktivo, Vinko? Yes. Diru ĉar mi ne sukcesas vidi vin. Do, en la aktivo mi kredas ke indus rimarki, ĉar oni jam parolis pri la libro stoko, ĉu? Kaj en 2021 estas 6.393,96. La stoko malkreskis, ĉar SAT vendis la PIF, la plenilustritan vortaron. De la perantoj en 2021 estas 444,78 euroj. Bruno iom klarigis pri antaŭe ankaŭ. Do estas ŝuldo de brita perantoj kaj kotizoj enkasigitaj en 2022. Ĉu? Kaj mi kredas ke estas la plej atentigaj aferoj, sed vi povas vidi la tuton. Mi ne scias ĉu estas demandoj. Mi supozas ke por la demando jam estis responditaj de Bruno, fakte, kiam li prezentis la spezokonton. Não é meu? Uma coisa, isto Bruno volis aldoni komenton, mi kredas, mi vidas lian manon. calma. No, mi ne havas ion por aldoni. No, mi aplaudis. Ĉiam aperas en la paĝaro, ĉu ne, Vinko? Yes, tio estas en la retejo de SAT. Mi sentas ĝin ankaŭ en la babileo, por se homoj volos deŝuti. Reservas fakte, ĉar Vinko jam sentas. Esta unidad, ¿qué día? Es sábado, ¿no? Ĉu vi finis kun la klarigoj? Yes, krom se iu havas dubojn, se iu ne havas dubojn nun, sed poste volas sendi, post vidi la dosieron ankaŭ povas sendi rekte al financoj. Se ne memoras pri duboj nun, sed poste havas sendi al la retadreso de la kasisto. Yes, ili povas sendi retmesaĝojn, eblas, yes. Mi Aŭ respondos. tiuj, kiu ne partoprenas nun, sed poste vidas la video. Yes. Bone. Mi havas raportojn de la kaskontrolistoj. Mi Yes. legas rapide, yes. Alors, ni invitis 4 kamaradoj, sed nur 3 povis partopreni. Alors, Rob Moerbek skribis, ankaŭ mi ne povis malfermi la nunajn sendaĵojn, sed memoras ke antaŭ trarigardo mi trovis ĉion en bona ordo, do rilate min la kasisto estus malŝarĝita kun danko. Ni faris la kunvenon per Zoom kun Ŝana. Poste Franjo Martin mi kontrolis la SAT-kontojn 2021. Mi konstatis ke la tenado estis prezentita laŭ la franca leĝo kaj ne entenas nenormalaĵojn. La Rochelle, la 13 de julio. Poste Laurent Vigneault, la 16 de junio, kune kun la SAT-kasisto Bruno Henry, kaj ankaŭ kun la SAT-vic-kasistino kaj kun aliaj kaskontrolantoj, mi trarigardis la SAT-kontojn de la jaro 2021 kaj konstatis ke la librotenado estas bone farita. Mi trovis neniun nenormalaĵojn en la diversaj tabeloj, do gratuloj al la kasisto. Ni montris la librotenado, ili faris demandoj pri kelkaj enskriboj, ni montris fakturojn, la financan raporton. Ankaŭ mi respondis poste per retmesaĝojn al kelkaj demandoj. Jen.
Eble indus aldoni che Garadan, kiu oni uzas tre faciligas tiu laboro, ĉar povas montri eĉ la fakturo en la dokumento. Yes, estas tre praktika per la reto, oni povas montri ĉion. Ne bezonas sendi ĉiujn fakturojn al ĉiuj kaskontrolistoj, estas tro komplika. Yes. Yes, tre praktika. Ne bezonas iri al Parizo kunveni kun homoj, bezonas unu tagon kotopo kaj kunporti multe da paperoj. Ankaŭ en kongreso mi memoras, mi kunportis en mia valizo multe da paperoj. Yes, nun estas pli bona. Bone. Do eble iam vi povas partigi al ni ekrankopiojn de Garadan ankaŭ, ke ni havu imagon, sed ĉiuokaze dankon por la farita laboro. Ne nun, sed simple yes, aŭ en posta jaro simple. Yes. Ideo por montri kiamaniere la afero funkcias, sed ne estas por tuj. Nun mi pensas ke ni devas transiri al voĉdonado pri la financa raporto. Krom se vi preferas ke ni diskutu la aliajn aferojn kaj ĉion voĉdonu laŭvice, sed alikaze mi tuj kreos voĉdonilon. Se mi sukcesos. Ĉu ne eble simple levi la manojn? Yes, eble ni faros tiel. Normale eblis fari opinisondojn, sed mi nun ne. Dankon, Nicolau. Pli simpla. Do kiu aprobas la Agad-raporton, la financan raporton, pardon. Tri, kvar, kvin, ses, sep, ok, naŭ, dek, dekunu, dekdu, dektri, dekkvar, dekkvin, dekses, deksep. Kaj en la babilejo estas ankoraŭ unu, do se mi ne eraras, dekok. Ĉu iu sin detenas pri la financa raporto? Ĉu iu kontraŭas? Do bone, la financa raporto estas unuanime aprobita. Do deknaŭ, mi vidas ke Luis ankaŭ esprimas sian aprobon. Do dankon al ĉiuj por la voĉdonado, kaj ni nun povas transiri al la raporto de la ĝenerala konsilantaro kaj konfliktkomisiono. Do ĉu Gary vi volas ke mi partigu la ekranon por ke vi laŭtlegu ĝin? Yes, bone, yes, mi povas legi tion. Do, raporto de la Generala Konsilantaro kaj Konfliktkomisiono 2021-2022. El la statuto pri la funkcio de la ĝoko. Bone, mi legos rapide. La ĝoko aro helpas al POKO per siaj informoj kaj konsiloj. Ĝi plie observas kaj kontrolas la agadon de la POKO. Se la ĝoko aro rimarkas ke tiu agado ne estas honesta kaj laŭstatuta, ĝi rajtas konigi siajn konstatojn al la tuta membraro per la presorgano. La ĝoko aro prezentas raporton antaŭ ĉiu kongreso. Ĝi rajtas demandi al la POKO pri ĉiuj aferoj. Camarada nostre. Per què? Mi ne certas de kie la voĉo venas.
Bon. La gioco aro presentas raporton antau ciu congresso. Gi raitas demandi alla POCO pri ciui aferoi cae postuli respondon. Tio estas simple la forte de la statuto. 2. Membroi de la gioco. Membroi de la gioco de la categorio A. Membroi por geografiae sectoroi electitae per referendumo por la periodo 2021 gis 2024. Choi Man-won, 10.000 en Guangzhou. Amparado Cisnero Rovira en Ciego de Ávila. Tio estas en Cubo. Nicolau Gutskov en Moskvo. Gary Mikle en Berlino. Miyazawa Naoto en Sapporo por la SAT-rondo en Hokkaido. Membroi de gioco de categorio B. Membroi de la Konfliktkommissiono electitae de Congresso. Gary Mikle, Berlino, Secretario. Roger Prieto de la Torre en Oporto. José María Salguero Alinomecani en Don Benito. Membro de gioco de categorio C, representanto de membraro el urbo sideo de la POCO, Guy Cavalier en Pariso. Membro de gioco de categorio C, representantoi de leaoi convencie ligitae al SAT proponitae de la concerna LEA. Por ILEA, do la Itala LEA vacas. Gary Mikle, Berlino por LEA Go. Inga Johansson, Gothenburgo por SLEA. José María Salguero, Alinomecani en Don Benito por SATE. SATEB, do Brita LEA, vacas. Satamikaro, vacas. SATE, do la Japana, vacas. Apelete Agbolo en Lomeo por Asselt. Tio estas en Togolando. Nam Kyoyong, Sonjo, Ulgugun por Satek, do Koreio. Membroi de gioco de categorio D. Membroi de facoi funcciantae exter la sidea urbo. Por eldona faco cooperativa vacas. Por Esperanta faco vacas. 3. Activezzo de la gioco dum la periodo. La giocoanoi regule ricevis la protocoloin de la Kunsidoi de la POCO, cae quelcae giocoanoi commentis punctoin en la discutoi de la POCO, donante sian opinion o proponante aldonain informoin. Temis cefe pri la etoso en SAT discuto. La elaboro de regularo por gi, renovigo de la SAT reteio, cae la organizo de la congresso. La commentoi de giocoanoi estis comunicitae alla POCO, kies protocoloi notis ilin. Plu existas vacae locoi en categorioi C cae D, vidu supre. 4. Konfliktkommissiono. La Konfliktkommissiono interconsiligis pri la situatio en SAT discuto cae cun ellaboris la regularon por gi, kiu post aprobo fare de la POCO equvalidis. En maio gi tractis plendon faritan de camarado Dieter Roca, je kiu gi reagis jene. Mi citas. La Konfliktkommissiono estis petita de camarado Dieter Roca pri opinii la proponoin che la nove enconducita regularo por SAT discuto estu nuligita, cae che camarado Ricardo Biorun estu petita demisi de la administranto funccio por tiu dissendo listo. La Konfliktkommissionanoi ne consentas pri tiui proponoi. Ili taxas la regularon necessa instrumento por plibonigi la etoson en la dissendo listo cae ebligi gian pli glatan funcciadon.
Krome ili taxas la agadon che de la administranto camarado Bjorun tre positive che constatas che li plenumas tiun funkcion conscience. Fino de la citajo. Subscribita de mi, Gary Mikle, secretario de la Generala Consilantaro de SAT. Do, tio estis la raporto. Gary, kaj mi vidas ke en la babilejo estas pluraj komentoj. Do eble unue Teresa povas rekte konfirmi pri Satamikaro. Via microphone. Yes. Mi serĉi ĝin, vis du bildojn. Do oni jam diris lastjare ke mi reprezentas Satamikaron. Aha, do mi La leaoj. Ĉefe oni vidas ke bone notis ĉion. pas standas dokumentoj pri tio. Vi ne devas sendi dokumenton, do ni fidas ke vi pravas, verŝajne estis eraro de mi aŭ iel okazis eraro en la komunikado. Sed mi notos, mi ŝanĝos tion. Ĝi devas esti ŝanĝita en la raporto kaj ankaŭ en la retejo. Bone. Do pri la retejo mi tuj ĝisdatigos. Aha, bone. Kaj dume Roger havis demandon pri la loĝurbo de Kani, sed do tio estas detalo. Kani, vi povas tamen konfirmi aŭ malkonfirmi se okazis iu ŝanĝo. Tio rilatas al politika afero kunigi du municipojn en unu, se tio estas ankoraŭ en proceso, do Don Benito ankoraŭ ekzistas kiel urbo, kaj do estas la alia afero kiu Dominik starigas. Bone, sed por la momento ĝi povas esti tiel, ĉu? Yes, bone. Estas alia demando fare de Dominik. Aha, bone. Yes, mi vidas nun. Ĉu en punkto 4 devas aperi publike legeble la nomoj de plendantoj, plendatoj? Mi konas neniun regulon pri tio, ĉu devas aŭ devas ne aperi. Mi enmetis, ĉar Dieter skribis ankaŭ mesaĝojn pri tio al SAT-diskuto, do certe tio ne estis konfidenca informo, kiun mi devus iel kaŝi en la raporto. Do mi skribis tion por ke oni komprenu pri kio temas. Do Dominik ne povas paroli, li diras, li precizigis ke lia komento rilatas kun la eŭropa politiko pri ĝenerala protekto de privataj datumoj. Do mi ne konas, mi ne scias kiel tekstas la regulo. Estas simple ke SAT-diskuto estas larĝe alirebla kaj Dieter konigis sian opinion kaj menciis ke li plendos tie, kaj pro tio mi vidis neniun problemon.
mi serĉis la statuton, sed ne trovis, do se iu havas tiun mane, eble oni povas kontroli, ĉu estas iu indiko, mi pensas ke ne estas indiko, ĉu publikigi aŭ ne. En la plendanto devas veni ĉiuokaze la sugesto, se li preferas, ĉar ĉiuokaze ne gravas kion ni faru, ĉar povas veni negativa reagon. Se ni publikigas la nomon, oni povas diri kiel vi ne publikigis la nomon. Se ni publikigas la nomon, oni povas diri kiel vi publikigis mian nomon. Do kion fari? Eble oni povas tamen kontroli kun Dieter mem se li konsentas ke lia nomo tiel aperu kaj estos. Pro tio mi diras, se li konsilas, ni povas ĉu akcepti aŭ ne, sed se ni ne scipovas lian sintenon. Dominique parolas pri la ĝodoporo. Kio estas ĝodoporo? Generala politiko pri datum protektado. Generala regularo pri datum protektado. Yes. Bone, ni devas demandi al Dieter. Kaj, kion fari se ne? Mi supozas ke li havas nenion kontraŭ, sed mi simple petos konfirmon pri tio. Sed ĉiukaze mi supozas ke se la sinteno de Dieter estas prefere ne aperigi la nomon, la cetero povas resti. La informo pri la plendo sen la nomo de la plendado. Ĝi povas resti sed sen la nomo. Do la korekto estus la konfliktkomisiono estis petita de iu kamarado pri opinii la proponojn ke la nove enkonduka regularo Kotoko. Bone, mi konsentas ke ni povas simple forstreki tion kaj ni ŝanĝos estis petita de unu kamarado kaj tio faciligas la aferon enorme. Do mi tuj korektas fakte. Do mi forigas faritan de Dieter Hug kaj indikas petita de unu kamarado. Bone. Tiel la teksto jam en la retejo estas korektita. Bone, dankon. Intertempe Lumeto confirmis che Satamicaro che effettive Teresa estas representanto. Do eble estis confuso fakte inter listo de lea komitato kaj ĝenerala konsilantaro pri tio. Mi ne scias, eble mi pretervidis aŭ ĝi estis sendita al la malĝusta adreso. Mi ne scias kio okazis tie. Sed mi ĉiukaze ŝanĝos tion. E Domenico diras che la controllo. Aŭdas min? Yes. Yes, do mi reŝaltis la mikrofonon, ĉar estis eĥo. Sed ŝajne ĝi restas. Dominique skribas ke lastatempe la kontrolorganoj sufiĉe strikte traktas malobeon de tiu politiko pri datum protektado, kaj kvankam la probableco ke oni kontrolos sat estas eta, ni devas esti atentema. Do mi povas komenti flanke ke pri la adresaro ni faris al ni similajn demandojn, ĉar antaŭe ĝi estis ekspedita sisteme kun senaciulo kaj ĉifoje ni atentis fari du listojn por ke nur la membroj kiaj la
la biblioteco qui registras la adresaron por historia esploro ricevu ĝin ne simplaj abonantoj. Do nun venas la momento voĉdoni pri la agad-raporto de la Ĝenerala Konsilantaro kaj Konfliktkomisiono. Do, kiu favoras la raporton? Do, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Do, se mi ne eraras, 16. Do, kiu sin detenas pri la raporto? Ĉu iu kontraŭas? Bone, denove unu animeco. Dankon. Kaj nun eble venas tempo reelekti la konfliktkomisionon. Do unue oni devas demandi ĉu la 3 konfliktkomisionanoj rekandidatas. Do mi rekandidatas. Ni ankaŭ kaj Roger Yes, ankaŭ. mi recandidatas. Yes, mi ankaŭ rekandidatiĝas. Bone, ĉu estas aliaj kiuj volus tion fari? Ŝajnas ke ne. Do tiam ni povas tuj voĉdoni pri niaj 3 kandidatoj. Do kiu favoras la rekandidatiĝon de Kani, Gary kaj Roger? Ses, sep, ok, naŭ, dek, dekunu, dekdu, dekkvar, dekkvin, se mi ne eraras. Ĉu vi diras ion, Ŝana? Ne. Mi komentis ĉar oni aŭdis apudan homon ĉi tie. En la babilejo. Ĉu iu sin detenas pri la konfliktkomisiono? Do, jes, unu sin deteno. Kaj ĉu iu kontraŭas? Do. Do, ĉifoje ne estas unu animeco, sed tamen la konfliktkomisiono estas reelektita. Do, gratulon kaj dankon al la elektitoj. Kaj do nun restas traktendaj la decido pri la venontjara kongresurbo. Do mi rekontrolas en kiu ordo la informoj aperas en la programo. Ŝajnas ke estas tio, jes. Decido pri venontjara kongreso, do ni iom pridiskutis la temon por tiuj kiuj ĉeestis dum la laborgrupo venontjaraj kongresoj. Do la nura propono estis fakte iniciato de la POKO mem, kongresi en Greziono en la jaro 2022, kaj laŭ la lastaj informoj tio estus inter la sabato 22 de julio kaj 29 de julio. Kaj do la skipo kiu mastrumas la kastelon principe konsentas, simple ni ne
ankaŭ kun ili konfirmis la daton, sed mi poste povos mesaĝi al ili pri tio. Ĉar ke mi kontaktis ankaŭ ne estis certe kiam Tejo kongresos kaj ni volis eviti kolizion kun la IOKO. Kaj la IOKO okazas post la Universala Kongreso en Italio ankaŭ. Kaj do por postaj jaroj ŝajnas ke estus eblecoj en Oporto por 2024, konfirmende, sed kaj momente ankaŭ ne estas proponoj por postaj jaroj, verŝajne en Japanio, sed eble ne jam en 2025, laŭ la lastaj novaĵoj de Naŭto ni devas iom atendi por scii en kiu jaro tio konkrete eblos. Kaj Naŭto ankaŭ informis ke la sindikata ejo kie li planis okazigi la kongreson fakte devos verŝajne esti vendita de la sindikato Kanama, ĝuste pro tio ke ili bezonas nun monon por defendi sin kontraŭ la ŝtata supremo. Do, ĉu estas eventuale alia propono aŭ komento pri kongreso? Se ne, ni povas transiri al voĉdonado, do ĉu vi aprobas la ideon kongresi en Greziono venontjare? Do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Do mi notis 16. Ĉu iu sin detenas? Kaj ĉu iu kontraŭas? Do bone, do ŝajnas ke Greziono estas nia venonta kongresloko. Kaj nun do restas voĉdoni pri la korektita agadraporto de la plenumkomitato. Do pri tio mi denove partigos la ekranon por montri la korektojn pridiskutitajn surbaze de la hieraŭa diskuto. Do tio kion vi vidas nun estas la interna spaco de la retejo, sed tie estas eblo kompari version. Do mi utiligos ĝin por montri al vi la diferencojn en la raporto kiun ni diskutis. Do estas du bagatelaj ŝanĝoj en la du unuaj paragrafoj, do ĝisdatigo pri jaro de kongresoj, iu fraza vortumo ĉi tie pri la rolo de Brandon en mastrumado de diversaj serviloj. Kaj do post tio venas en la punkto dissendolisto de SAT kaj sociaj retejoj precizigo pri la fakto ke la filtrato de decidoj estis alprenitaj per interkonsento inter la mastrumantoj kaj anoj de la konfliktkomisiono malgraŭ esprimita malkonsento de kelkaj listanoj. Do Dominik esprimiĝis ĉi tie, sed estis aliaj kiuj ankaŭ diris ion pri la temo en la listo, pro tio mi uzis pluralon. Kaj do estis ankaŭ ĝisdatigo pri la parto rilata al Telegramo, do ĝisdatigo de la nombro, informo ke estas ĝeneraltema diskuto kaj ke la diskutoj estas sufiĉe viglaj. Kaj do la lasta punkto estis pri tiu rolo de perantoj. Do dum la jaroj ŝanĝiĝis la perantoj ne nur en Svisio, sed ankaŭ en Brazilo, kaj tio estigis diskuton ene de la poko pri la rolo de peranto
kelkaj poco anoj opinias ke ĝi ne estas pure teknika kaj ke la personeco de la peranto influas al la decido de homoj ĉu aliĝi al SAT aŭ ne. Do pri kaj poste ne plu estas aliaj ŝanĝoj. Do Dominique jam diris ke li kontentas pri la korekto pri la diskutejo. Ĉu Ŝajna estas en ordo por vi tiu resumo pri la diskuto rilate la perantoj? Kaj do se Ŝajna ne ĉeestos eble sama demando al la aliaj, ĉu en ordo por vi Mi tiel? ĉeestas, sed mi ne bone aŭdis. Ĉu vi demandis ion, Vinko? Yes, mi demandis ĉu vi kontentas pri la precizigo rilate la perantoj. Jes, tute, sen ordo. problemo. Bone. Do tiam ni povas transiri ankaŭ al voĉdonado pri la agad-raporto de la POCO. Do kiu aprobas la agad-raporton? Do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Do 17 por kaj unu sin deteno. Kaj ĉu iu kontraŭas? Ŝajne ne. Do dankon pro via fido. Kaj ŝajnas ke ni sukcesis teni la tempon eĉ por tiu kunveno en kiu estis tamen sufiĉe multe da formalaĵoj por trakti. Do mi supozas ke post tuta horo tuta tago da kongresado vi estos feliĉaj iom paŭzi kaj forlasi la komputilon. Do dankon al ĉiuj kaj ĝis. Ĝis.